bienvenue dans Bref de Poésie. L'émission d'aujourd'hui sera consacrée à Valérie Baudet, une amie que j'ai rencontrée via les réseaux sociaux, qui a des très beaux textes, qui est publié sur certains blogs. Et je pense qu'il mériterait d'être publié, mais bon, ça n'engage que moi bien sûr. Donc je veux vous faire partager sa poésie. Je n'ai pas la patience des pierres. J'ai l'impatience des saisons, des matins qui vous voient le clair-obscur des nuits blanches, jusqu'aux soirées treillages, où le verbe racine trompe l'ennui des pages blanches. J'ai l'impatience des mots, comme des bouchées de pain, comme l'oiseau tutoie la fin de la charpente, quand la branche du jour ne promet pas demain. Un second texte. Je ne sais pas la tiédeur, j'affectionne la brûlure, celle qui vous fait sentir vivant. Qu'importe les morsures de l'aube, qu'importe que l'amour plante ses crocs blancs dans ma poitrine, je ne suis qu'une âme prisonnière d'une chair, une chair honteuse de son âme, et je vais, je viens, les vagues ont un éternel retour. Elles ne s'éteignent pas comme la flamme au bord de l'allumette. Elles se brisent, elles se relèvent, et quand on pense qu'elles creusent la pierre, c'est parfois la pierre qui les creuse et sculpte leur ventre. Et je cueille, au front du soir, le varech des amours mortes. Alors, un troisième texte plus court. Quand tes yeux me parlent d'espoir, mais sans vraiment trouver les mots, c'est comme si je regardais la lumière derrière des vitraux, mais sans franchir le seuil des pierres de ton église. Un texte qui s'intitule Le bord. Quand je m'endors le soir, c'est au bord de mon lit. Il me semble que j'ai toujours été au bord de quelque chose, mais jamais vraiment dedans. Commettre en apesanteur entre le jour et la nuit. Comme s'il était possible de flotter dans un monde parallèle où effleurer l'instant n'userait pas le souvenir. Pas plus que le drap ne porterait l'empreinte de l'absence. Autre texte un peu plus long. Je froisse le silence en déchirant une feuille, remplie de vide. Le vide jonche mon sol, ainsi je peux le piétiner à loisir. Page écornée, le silence au bout des doigts. On peut être entier, fidèle à soi-même, mais une partie manquante nous éloigne de nous, nous rapproche, inéluctablement, de ce à quoi on veut ressembler. Dès lors, on devient étranger à soi-même. Alors le regard s'accroche sur l'infiniment petit, si tant est qu'il discerne de la beauté. La beauté. La beauté, je l'ai trouvée dans un jardin. Ce n'est pas le plus beau des jardins. Il est beau dans sa simplicité, dans sa cohérence. Il n'est pas très grand non plus, mais il a la capacité d'accueillir ce qui suffit à mon équilibre. Un mélange de parfums, de couleurs, des chants d'oiseaux, des rires d'enfants, des fruits pour étancher les premières soifs, une eau stagnante où les nuages, parfois, viennent arrêter leur course. Un jardin, c'est un livre de poésie, toujours ouvert, avec un commencement, mais pas de fin. Une source inéluctable de labeur, sueur, boue, pour aboutir à un ravissement pour la première fleur, l'aigrette qui s'envole et toutes ses couleurs, un ravissement pour les yeux qui tapissent nos sols d'un feutre de silence. Se poser au fond du jardin, laisser le cuir de la raison s'écorner, la chair du souvenir s'aérer, se promener dans ce que l'on a de plus simple, repousser la pudeur comme on coupe une ortie. Le grillage est fragile comme la couverture d'un livre, usé par le temps, mais il renferme des trésors en toute simplicité. Pour l'heure, j'ai l'impression d'être le lierre, qui s'accroche pour grimper toujours plus haut, jusqu'au jour où l'eau coupera mes racines. J'arpente les façades, un jour le mur s'effondrera, et j'irai voir ce qu'il y a de l'autre côté. Un dernier texte. Renaissance. Je me souviens d'un carrousel, un manège de petits chevaux. Il y avait contre ma peau comme un goût de sel. Te rappelles-tu ces étourneaux? Te souviens-tu du ciel?
J'ai tout oublié, sinon la jeunesse de ta peau. Et ton regard qui s'enfuyait, tandis que tournaient les chevaux. Il y avait une fontaine éclaboussée par le soleil, et notre peine qui se berce au rythme lent d'un carrousel. Il y avait de longs murs gris où l'ombre d'un vol d'hirondelles s'enfroisse le ciel dans leurs cris, s'en venait s'écorcher les ailes. Il y avait ton regard bleu. Mes veines s'y cognaient un peu. Mon affluent buvait à tes sources, sous l'opprobre d'un berceau de feu. Un manège de petits chevaux qui traînent un carrosse avec du vide sous leurs sabots, et le silence qui ne traîne pas l'ombre d'un mot. À l'ombre d'un sapin, ma peine allongée tient entre ses mains des morceaux déchirés. Des petits bouts de rien, une carte postale aux couleurs automnales, une photo d'identité, aux recoins écornés. Je l'ai serrée si fort qu'elle s'est un peu froissée. Les sirènes ont dansé sur un tapis bleuté, emportant avec elles les étoiles de nos nuits d'été. Si aujourd'hui je me souviens, c'est simplement pour que demain le manège de petits chevaux ne traîne plus le vide sous ses sabots. Pour toi, je caresse le ciel, entre des murs de pierre, cernés de volets bleus. J'entr'ouvre les persiennes. Le jour s'infiltre, peu à peu. Excellent mot de conclusion. Le jour s'infiltre peu à peu. Passez une très belle journée en poésie. Et à demain.